Is mis Margarita Nich William agus lu mé as na herrig an an céidirnis. Gaach mí nu de bha mí cúig blianana agus nu de bha mí déisiil gan an scóil galah mí go Glasgow School of Art agus rain mí jaalainn agus an déis sin bha mí a Turkish jaalainn an scóilsin agus ba teolach ac am cúteach agus thug mí an teolach cúteach agus ba mí cónaí Turkish páirstúne agus an 2001 hánig mé as gan na herrig agus ba mí Turkish an dóisteach an an leoas an na búnscóilsin agus an artscóil Diana Bhealainn dul Chimichael na scóilsin agus ba mí láúne an dóiseach ach chaid mí páirstúne agus gosca mí an gallery seo céir blian arás agus ba páirstúne an dras na haid lán úne agus ha mí gopur go trang bí mí sealtain an úparacham an áirteachinn as an leoas mar nine jaalainn agus tá ceasa bag an nuist agus an na sealam cúteach agus a rún big an chaníl rún mór an nach chaid gléba is an Jalaban sealtain agus ha sin mar is son luch túris a ha tían gan an bíad a feiking na cáirtin acham agus na clóbhúldain agus bíad tían gan an gallery acham agus sin má agus an exhibitions a ha at cúr as an exhibition area bheáin Hirsch nó bheáin Yachtrí na Dúine a sin na Tarringtóir Dúine. Ha cútramach go bhfuil písacham go bhfuil fríomhan acham as an áte seo agus ha sin tost dúin depth gan an lúpid acham agus ha sealtain ha mí sé fadachn cúú as an lúpir a ha mí déanamh go bhfuil mí go bhfuil príomhan acham as an áte seo. Well ha mín dóchas go bhí taispeanna acham an de lúnastal bheáin Hirst an ba mí gala mí a Hirst an taú seo agus bha léontinach agus ha mí gopir drawings agus ha mí dóchas go bhí exhibition béach an sealam an san lúnastal seo.